Jak bak gata nak peugah saboh beurita nyang cukup ajaéb, Muhammad. Peue teuma beurita nyan, ya Jibril, neutanyong lé Rasulullah. Muhammad, bak saboh uroe lôn jak u likot Gunong Qaf. Lôn deungoe suara tangisan su ureuëng klik. Lôn putoe, lôn putoe, lôn putoe. Lôn kalon sidroe malaikat Allah teungoh geuklik. Dua boh sayeuep malaikat nyan ka geupeupatah lé Allah. Lôn tanyong bak malaikat nyan, "Wahai malaikat, peue salah droeneuh deungon Allah hingga Allah geupeupatah dua boh sayeuep droe?" Malaikat tersebut geujaweueb, "Ya Jibril, salah lôn deungon Allah saboh. Manakala malam Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. الحمد لله الذي ولد النبي صلى الله عليه وسلم في 12 من ربيع الأول من الآمنة بمكة المكرمة، ثم أمر بهجرة إلى مدينة منورة، ووفي فيها ودفن فيها. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. اللهم صل وسلم على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. إلهي أكرمني بحسن الصوت، حتى إن كل من سمع قراءتي يزداد رقة في قلبه إن كان قاسي القلوب. أما بعد. Marilah, di awal pertemuan geutanyoe nibak malam nyang sangat mulia raya nyoe, mari saban sare oleh geutanyoe tapujoe Po teu Allah, di mana oleh Allah nibak malam nyang sangat mulia raya nyoe mantong neubri keupada geutanyoe banmandum keuseuhatan, keuseumpatan, taufik dan hidayah, hingga deungon beureukat banmandum nyan, nibak malam nyang sangat mulia raya nyoe, walau dalam keuadaan kondisi ujeuen, namun oleh geutanyoe ka dapat geutanyoe adakan dakwah Islamiyah dalam rangka memperingati uroe lahé Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Mudah-mudahan dakwah geutanyoe malam nyoe Allah ridhai, Allah curahkan rahmat keberkatan kepada geutanyoe bersama. Selanjutnya, salam ma'assalam. Mari saban sare geutanyoe meudoa kepada Allah, kiranya Allah curahkan kepada baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, kepada para sahabat, sahabiah beliau sekalian, para alim ulama, ulama mutaqaddimin mutaakhirin, dan juga ulama-ulama yang muktabar yang mantong na di ateueh muka bumoe Allah nyang fana nyoe. Takdim yang mulia, gurée geutanyoe bersama selaku pimpinan dayah nyoe beserta keluarganya. Takdim yang mulia seluruh dewan guru. Takdim yang mulia seluruh para tamu undangan, wali murid, dan perangkat-perangkat desa lainnya yang han mungkin lôn tuan rincikan satu persatu nibak malam yang sangat mulia raya nyoe. Mudah-mudahan banmandum geutanyoe geupeumulia oleh Allah. Kemudian, yang lôn tuan banggakan, adoe-adoe lôn tuan banmandum, para talabah dan tawalib yang dimuliakan Allah, yang di mana ulôn droeneuh mantong senantiasa bernaung di bawah dayah nyoe demi untuk mencari ridha Allah melalui tamita akan ilmu agama Allah. Para hadirin kaum muslimin yang dimuliakan Allah, mak meutuwah, teungku meutuwah, hadir geutanyoe malam nyoe mak walau dalam keadaan ujeuen. Hadir geutanyoe malam nyoe teungku walaupun dalam keadaan ujeuen adalah yang intinya untuk tajak deungoe nasihat, untuk tajak deungoe ceuramah agama dalam rangka memperingati uroe lahé Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Dan alhamdulillah, Walaupun ujeuen di geutanyoe tatem duek pat nyang mungken, nyang tujuannya hana laén teutap untuk tadeungoe naseuhat. Dan nyang hadir malam nyoe, alhamdulillah, bandum na neujok ulée lé Allah Taala saboh-saboh. Adak nyang likot that, adak hana deuh meuteudau dari hinoe, lôn yakin bandum na ulée. Dalam na ulée geutanyoe bandum nyang ramé di malam nyoe, teungku meutuwah, mak meutuwah. Ketahuilah, ulée manusia ketika hadir bak majelis ilmu, ulée manusia nyoe lhée boh model. Bak saboh uroe, Imam Hasan Basri neujak, neujak dan neujak. Tiba-tiba neukalon lé Hasan Basri sidroe ulama bernama Bahram Al-Ajami teungoh neukeuh kuburan. Neucok ulée nyang na lam kubu neupeuék u ateueh, lalu neucok tungkat neureulôh rot uneuen tumbôh wie, neureulôh rot wie itamong tumbôh uneuen. Geucok ulée nyan geuboh blah deuh pageue. Keumudian geukeuh kuburan nyang keudua, geucok ulée nyang na lam kubu nyan, geupasoe tungkat rot uneuen han itamong, rot wie pun han itamong, geucok ulée nyan juga geuboh blah deuh pageue. Keumudian geukeuh lom kuburan nyang keulhée, geucok ulée nyang na lam kuburan nyan geupeuék u ateueh mak, lalu neucok tungkat neureulôh rot uneuen, itamong meutheun bak teungoh, geureulôh rot wie pun itamong meutheun bak teungoh, geucok ulée nyan geuteumiyueb bak sép. Hasan Basri nyang dari bunoe geukalon buet Bahram Al-Ajami, lalu beliau seraya bertanya, "Ya Syekh, wahai gurée, dari bunoe lôn kalon neukeuh kubu, dua boh ulée neuboh, saboh ulée neuteumiyueb bak sép. Peue makna di ateueh keujadian nyan ban-bandum?" Bahram Al-Ajami neujaweueb, "Wahai Hasan Basri, han, beutateupeue lé gata, ulée nyang phon nyan watée lôn reulôh rot uneuen itamong tumbôh wie, lôn reulôh rot wie itamong tumbôh uneuen, keutahuilah, nyoe adalah model ulée masa udeb lam donya, keutika ideungoe naseuhat, keutika ideungoe ceuramah agama, keutika diikot majelis-majelis taklim, peue nyang geupeugah lé ureuëng peugah, itamong rot uneuen iteubiet rot wie, itamong rot wie iteubiet rot uneuen." Maka na model ureuëng mak, woe beuet, woe dakwah, woe ceuramah, itanyong lé ureuëng laén, "Na neujak bak dakwah? Na neujak bak beuet bunoe? Na neujak bak majelis taklim bunoe?" Biraya geujaweueb, "Na, dikeue teungku bunoe." Itanyong sigoe teuk, teuma peue keusimpulan geupeugah teungku bunoe, sikrek tadeungoe ulée. Nyan model ulée itamong rot uneuen iteubiet rot wie, itamong rot wie diteubiet rot uneuen. Nyang keudua, ulée watée lôn reulôh rot uneuen han itamong, lôn reulôh rot wie pun han itamong. Keutahuilah, wahai Hasan Basri hai, nyoe adalah model ulée masa udeb lam donya. Apabila ideungoe naseuhat ceuramah agama, rot uneuen han itamong, rot wie pun han itamong. Teuma meunyoe nyan model-model ulée peubuet icit bak teumpat dakwah, bak teumpat ceuramah, yak pabéh ueh panitia. Nyang keulhée, watée lôn reulôh rot uneuen, itamong meutheun bak teungoh, lôn reulôh rot wie, itamong meutheun bak teungoh. Nyoe kheueh ulée nyang gét. Watée ideungoe naseuhat, diceurna oleh pikeran, baik itamong rot uneuen atawa rot wie, diceurna oleh pikeran hingga menjadi ilmu tambahan nyang dimeuamai dalam kehidupan. Mudah-mudahan geutanyoe nyang hadir malam nyoe, ulée nyang neujok lé Allah bak geutanyoe saboh-saboh, tameulakée beujeuet keu ulée peue nyang lôn peugah malam nyoe, insya Allah itamong rot uneuen itheun bak teungoh, idrop lé pikeran, itamong rot wie pun itheun bak teungoh, idrop lé pikeran hingga jeuet keu ileumé tambahan, walaupun meu mak meutuwah, insya Allah beutatem amalkan dalam kehidupan. Hadirin kaum muslimin yang dimuliakan Allah. Dakwah malam nyoe dakwah maulid. Peugét mulod lé geutanyoe ka jeuet keu keubiasaan. Bak masjid na mulod, bak meulasah na mulod, ureuëng-ureuëng kaya di rumoh peugét mulod, tanyoe nyang na balée peugét mulod di balée, nyang na dayah peugét mulod bak dayah, nyang na organisasi peugét mulod bak organisasi. Le uroe nyoe teumpat, bahkan di Aceh rab 80 persen, 90 persen adalah bandum masyarakat Aceh peugöt mulod, cuma terkadang sebahagiannya sagai nyang peugah hanjeuet peugöt mulod. Peugöt mulod nyoe mak meutuwah teungku meutuwah adalah buet takzim, buet mulia. Mungkin kisah tanyoe nyang beuet ka lheueh tabaca lam kitab Ianah. Masa Khalifah Harun Ar-Rasyid, sidroe aneuk muda mak setiap datangnya Rabiul Awal, lé pemuda nyan cukup geumbira isambot Rabiul Awal. Dikna tingkat geumbira geupeugah, aneuk muda nyan seulama trok Rabiul Awal dalam kehidupannya, sabe-sabe diservis terus. Nyoe basa tanyoe uroe nyoe imanong, irah bajée nyang kuto, ôk nyang panyang ikoh, janggot ipeurapi, kumis juga ipeulagak, mungkin meunyoe na bulée geutik nyan pih lé. Karena leuet bugulée geutik sebahagian daripada nadhafah, peugléh droe. Nyang ék kheun leuet, leuet, nyang han ék kheun leuet kok. Hingga aneuk muda nyoe serba servis watée trok Rabiul Awal. Juga lé aneuk muda nyoe adalah peugöt khanduri, undang ureuëng pajoh khanduri, juga diundang ureuëng untuk membaca zikir maulid. Lagée nyoe kheueh buet aneuk muda nyoe mak meutuwah teungku meutuwah setiap datang Rabiul Awal dalam kehidupan aneuk muda nyoe. Hingga saboh masa trok janji Allah, woe pemuda nyoe menghadap Allah. Manakala meuninggai pemuda nyoe woe menghadap Allah, bak watée nyan mak teungku meutuwah, terdengar suara hatif tibit su dari pihak langit, "Ya ahlul Basarah, wahai penduduk nanggroe Basarah, jak lé gata, saksikan lé gata sidroe jeunazah daripada waliullah, fa innahu aziz indi, dia sangat mulia di sisiku." Lagée nyoe su langét watée meuninggai aneuk muda nyoe. Hingga ureuëng nanggroe Basarah beudôh beurangkat jak bak rumoh pemuda nyan, teumanoe peugafan seumayang hingga teumiyueb. Seuteulah teumiyueb malam peurtama, ureuëng nanggroe Basarah nyan geumeulumpoe. Geukalon aneuk muda nyan beurada bak teumpat indah lam syeuruga. Geutanyong lé ureuëng nyang meulumpoe nyan, "Wahai pemuda, bima nilta hadzihil fadilah? Ngon seubab peue gata tarumpok keumuliaan lagée rupa?" Pemuda nyan jijaweueb, "Bita'dhimi maulidin Nabi sallallahu alaihi wasallam." Lôn rumpok keumuliaan lagée rupa adalah deungon seubab lôn peurayeuk, deungon seubab lôn peumulia uroe lahé Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Mudah-mudahan keulebihan nyang neujok lé Allah keu pemuda nanggroe Basarah nyan, beuneujok pula keulebihan nyan oleh Allah keu geutanyoe nyang hadir nibak malam nyang mulia raya nyoe. Amin. Ka teungoh-teungoh, ya. Ka teungoh, ya. Putih, jepit mata. Meunyoe ujeuen, droeneuh nyang teungoh-teungoh, lôn ka lôn peugah haba ngon ureuëng teungoh malam nyoe. Kiban cit sama-sama tableut mak. Hana treb mungken 'et siteungoh 11 ataupun kureueng atawa leubeh bacut. Nah, bék tapeutrok poh 1, bék tapeutrok poh 12. Kan, peugöt mulod adalah buet takzim, buet mulia. Saboh uroe, ketika almarhum Abu Tu di Blang Blahdeh mantong udeb, troklah Pak Camat Kecamatan Peusangan Selatan di Matang Geulumpang Dua. Geujak u rumoh Abu Tu dalam acara silaturahmi, sekaligus geuundang Abu untuk hadir maulid di kantor camat. Bak watée nyan na ulôn tuan di rumoh, dalam sela-sela peugah haba deungon almarhum, neukheun lé Abu watée nyan, "Teungku, peugöt mulod nyoe adalah buet takzim, buet mulia. Bék sagai-sagai tapeugah mulod nyoe bid'ah. Kareuna lôn takot apabila uroe nyoe tapeugah maulid nyoe bid'ah, lôn takot," neukheun lé almarhum bak watée nyan, "uroe kiamat singoh Rasulullah han geubantu, Rasulullah han geubri syafaat keupada geutanyoe." Bangkét uroe kiamat meunyoe Rasulullah han geupeureumeun geutanyoe han tatuho jak. Tajak bak Nabi Allah Adam neubeuet jaroe. Tajak bak Nabi Allah nyang laén, Nabi Allah Musa, Ibrahim pun neupeuleueh droe. Tajak bak Nabi Allah Isa pun neubeuet jaroe hingga meusapat manusia lakée syafaat bak Rasulullah. Teuma meunyoe uroe nyoe peurayeuk uroe lahé Rasulullah, tapeugah lé geutanyoe bid'ah, nyoe lôn takot geupeugah lé almarhum bak watée nyan, uroe kiamat singoh Rasulullah han neupeureumeun, han neupeuduli akan geutanyoe. Ketika geutanyoe uroe nyoe tapeugah Maulid Nabi bid'ah, sama dengan geutanyoe hana seunang terhadap lahé Nabi. Ataupun lé geutanyoe dengan bahasa tapeugah mulod nyoe bid'ah, tanpa tasadari mungkin ngon bahasa nyan tanyoe telah menghina Rasulullah. Teuma meunyoe uroe nyoe udeb lam donya teungku meutuwah, mak meutuwah tahina Rasulullah, Allah akan neujok bala keupada geutanyoe. Geuceurita di dalam saboh kitab, tuléh saboh hadis Rasulullah. Peue neuceurita lé Rasulullah lam hadis nyan, bak saboh uroe trok malaikat Jibril bak lôn. Rupa Jibril cukup brat ruméh, hingga neutanyong lé Rasulullah, "Ya Jibril, ruméh that goe uroe nyoe hantom beureukat?" Malaikat Jibril neujaweueb, "Muhammad, uroe nyoe lôn jak bak gata lak peugah saboh beurita nyang cukup ajaéb, Muhammad." "Peue teuma beurita nyan, ya Jibril?" neutanyong lé Rasulullah. "Muhammad, bak saboh uroe lôn jak u likot Gunong Qaf. Lôn deungoe suara tangisan su ureuëng klik. Lôn putoe, lôn putoe, lôn putoe. Lôn kalon sidroe malaikat Allah teungoh geuklik. Dua boh sayeuep malaikat nyan ka geupeupatah lé Allah. Lôn tanyong bak malaikat nyan, 'Wahai malaikat, peue salah droeneuh deungon Allah, hingga Allah geupeupatah dua boh sayeuep droe?' Malaikat tersebut geujaweueb, "Ya Jibril, salah lôn deungon Allah saboh. Manakala malam Isra Mi'raj Muhammad Rasulullah neuék u langét nak tueng ibadat seumayang, ubena malaikat-malaikat di langét bandum geubeudôh-geudong geusambot keudatangan Muhammad. Seudangkan malam nyan ulôn tuan hana lôn beudôh lôn dong lôn sambot keudatangan Muhammad, akan teutapi lôn duek ateueh saboh kursi, kareuna teungoh didampingi oleh para malaikat nyang laén seubanyak 70 ribée droe. Ngon gara-gara hana lôn beudôh lôn dong lôn peumulia keudatangan Muhammad, nyoe kheueh nyang membuat murka Allah hingga dua boh sayeuep lôn geupeupatah oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala." Nyoe mak meutuwah. Sidroe malaikat hana geuhina Rasulullah, hana geucaci Rasulullah, cuma hana geubeudôh geudong geupeumulia keudatangan Rasulullah, ngon sabab nyan malaikat nyan murka Allah rhot keu gobnyan, geupeupatah dua boh sayeuep oleh Allah hingga payah klik, kon ie mata biasa teubiet, malah ie mata darah jiteubiet meunurot neukalon dan neupeukhabar oleh Jibril bak Rasulullah. Maka oleh karenanya, mak meutuwah, teungku meutuwah, bék na reuncana hina, bék na reuncana anggap remeh, bahkan mencaci Rasulullah. Pakon? Karena dengan sebab tahina tacaci Rasulullah, Allah akan neujok bala keupada geutanyoe. Maka lé geutanyoe lam udeb mak meutuwah, teungku meutuwah, nyoe beucarông tanyoe mentakzimi, beucarông tanyoe menghormati. Miseue tanyoe manusia biasa, na gurée, nyan watée lewat gurée tabeudôh tadong. Adoe-adoe meutuwah neuk, watée ék beuet, awai trok teungku cung balée ngon trok tanyoe. Awai trok teungku. Awai geuék teungku ateueh balée ngon taék tanyoe. Na ka jaweueb goe. Awai geutanyoe, watée trok teungku cung balée na tabeudôh tadong. Hana, bukan geuhon mabuok. Watée trok gurée u cung balée beudôh dong peumulia. Meunyoe tanyoe han tatem peumulia gurée, tanyoe han mulia. Kareuna na bahasa nyang pernah geukheun-kheun lé gurée ulôn tuan, hana iduek sifeuet peumulia bak ureuëng nyang hana mulia. Meunyoe ureuëng nyan beu-o peumulia gob, beumakna jih nyan kon ureuëng mulia. Keutika ureuëng nyan galak peumulia ureuëng laén, nyan beumakna ureuëng nyan adalah ureuëng mulia. Contoh, keutika almarhum di Blang Blahdeh, trok u rumoh beuliau Abu di Kuta Krueng, nyang tanyoe saban-saban tateupeue, Abu tu leubeh tuha dari Abu Kuta Krueng. Keutika trok Abu Mudi u rumoh, tateupeue lé geutanyoe bahwa Abu tu leubeh tuha dari Abu Mudi. Tapi lé Abu tu ma dalam keujadian seuhari-hari geupeurunoe geutanyoe walau hana geupeugah, ngon sikap beuliau geuajarkan geutanyoe, beuliau geubeudôh dari teumpat duek, geutreun keudeh u luwa, nak sambot keudatangan Abu Kuta bak pintoe, geubeudôh dari teumpat duek, geujak bak pintoe geusambot keudatangan Abu Mudi. Padahai, meunyoe meunurot logika tanyoe, beuliau sidroe ulama tuha, bahkan umu leubeh tuha beuliau ngon Abu Kuta dan Abu Mudi, kon jeuet geuduek hideh geupreh trok keunan, lagée layaknya tanyoe tapreh murit teuka duek bak teumpat duek. Malah meunyoe murit Jumaah desya ngon tanyoe, takheun lom, ka tikui Jumaah desya ngon lôn tampa. Tapi beliau hana lagèe nyan. Geubeudôh, geuteubiet u luwa. Malah takalon-kalon, walau hana takalon langsung. Na video-video nyang video lé gurèe-gurèe terkadang ketika Abu Kuta neubeudôh nak woe, ketika Abu Mudi neubeudôh nak woe, beliau geuintat sampai trok bak pintoe hingga bahkan sampai geuwoe Abu kadang geudong bak pintoe hana geutamong laju. Dari hinan, dari sikap beliau geuajarkan bahwa geutanyoe berhak untuk memuliakan orang lain. Hana iduek sifeuet mulia, hana iduek sifeuet peumulia ureueng laén bak ureueng nyang hana mulia. Nyang na sifeuet peumulia ureueng laén, itulah bak ureueng nyang mulia. Maka malam nyoe tapeugöt keu sama deungon, lôn nyoe ureueng mulia peue kon bak droe teuh. Tasama deungon bak jiwa droe teuh, lôn nyoe ureueng mulia peue kon. Meunyoe lôn nyoe ureueng mulia, berarti lôn galak keu peumulia gob. Teutapi keutika lôn beu-o that keu peumulia gob, kubeudôh kuak sambot keudatangan gob, leubeh-leubeh kadang jih meukitab hanjeuet jih. Leubeh-leubeh kadang umu jih leubeh reundah daripada umu lôn. Meunyoe lôn han tem beudôh untuk peumulia keudatangan jih, sama deungon jaweueb jih, tanyoe kon ureueng mulia. Mak meutuwah, teungku meutuwah, maka lé geutanyoe beurhak untuk tapeumulia ureueng laén, leubeh-leubeh adalah nyan adoe meutuwah gurèe teuh leubeh beurhak untuk tapeumulia. Bukan, woe bak sét. Mak meutuwah, teungku meutuwah, peugöt Maulud Nabi adalah buet takzim, peugöt Maulid Nabi adalah buet mulia, buet nyang bisa mendatangkan pahala. Jangan sekali-kali tanyoe mengatakan bahwa maulid itu bid'ah. Na deungoe mak? Hinoe na ureueng nyang hanjeuet keunong mulod. Ladôm na ureueng hanjeuet keunong mulod. Rupa jih watèe tapareksa, hanjeuet keunong bak bajèe. Jitainta rantang rumoh gapeuh bita. Bahkan na ureueng, bèk lôn peugah soe, geuceurita lé gurèe ulôn tuan. Beliau nyan adalah meunyoe beubicarakan maulid, hanjeuet. Nyoe tapakat peugah mulod, hanjeuet. Tapi keutika taundang gobnyan seulaku peunceuramah maulid, jeuet. Aléh pakon ho? Aléh bak peugah khanuri mulod péng teubiet, meunyoe bak dakwah na péng tamong, wallahu a'lam. Nyan na ureueng. Bahkan na geupeugah, beliau itu sedang dikaderkan untuk menjadi kader ureueng nyang hanjeuet peugah mulod. Maka lé geutanyoe nyang na di sinoe, bèk peugah-peugah mulod nyoe bid'ah mak meutuwah. Bukan. Aneuk meutuwah nyang diyueb tenda. Pajan neuk lahé Nabi? 12 Rabiul Awal. Na icok balée nyoe 12 Rabiul Awal lahé Nabi mak? Nyoe. Keutika lahé Nabi geutanyoe Nabi Muhammad, neupeugah oleh Abu Nasrun rahimahullahu taala, "Zahara lahu sab'u mu'jizatin." Keutika Allah neupeulahé Nabi geutanyoe Nabi Muhammad, Allah neupeuleumah tujoh boh mukjizat nyang cukup luar biasa, nyang hantom pernah teujadi bak watée lahé nabi rasul-rasul nyang laén. Bak watée lahé Nabi geutanyoe Nabi Muhammad, tujoh boh mukjizat luar biasa teujadi. Nyang peurtama, deungon mak beugét, mukjizat nyang peurtama lahé Nabi geutanyoe, beliau dilahirkan oleh seorang ibu, soe nan mak Nabi? Aminah. Aminah mak watée neupeulahé Nabi hana hék, hana leulah, dan Aminah hana merasakan sakét. Pajan Teungku Aminah hana sakét, hana hék? Peue watée peulahé Nabi mantong? Kon. Semenjak hamil hingga melahirkan, Aminah hana leulah, Aminah hana hék, beda deungon Aminah-Aminah lancang barat lom. Artinya peue? Beda ngon ureueng inong uroe nyoe. Geutanyoe mak lakée meu'ah. Lakée meu'ah. Tanyoe uroe nyoe tapeulahé aneuk luar biasa hék. Sakét, subhanallah. Malah kadang na ureueng inong watée melahirkan geumat takue bajée lakoe putôh aneuk. Hana keu masalah. Lheueh madeuh tacok balek. Teutapi di ateueh hék nyan mak, harapan lôn lôn peugah bak ureueng droeneuh, droeneuh beusaba. Bék iteubiet bahasa nyang kon-kon. Bék seumpat keujadian lagée di Bireuen daerah kamoe. Kisah nyata keujadian. Peue teujadi jih, sidroe ureueng inong melahirkan, Bayi nyan han tém teubiet, peue treuk geukheun lé ureueng inong nyan bak aneuk lam kandongan, "Hai aneuk, bui ka teubiet keudeh." Nyoe kisah nyata, lôn punyueng nyoe lôn deungoe, nyang geuceurita langsung lé bidan nyang tangani pasien tersebut. Logikanya, meunyoe geukheun lé ureueng inong, "Hai aneuk, bui ka teubiet keudeh," logikanya, nyang teungoh meulahirkan nyan soe? Ma bui. Kapan ma bui pernah geuéh ngon bui agam? Meuhan peue pasai na aneuk bui lam kandongan? Nyang ka keujadian nyan mak bèk teuulang bak geutanyoe hinoe nan deungoe. Sakét that, Teungku, adak beusakét neusaba. Bèk neukheun nyang kon-kon keu aneuk pakon, kareuna bahasa tanyoe mak keuramat. Itanyoe mak hana taseumayang, itanyoe mak hana tapuasa, tanyoe hana tajak beuet, hana tatôb aurat. Tapi ingat, haba tanyoe mak keu aneuk haba nyan keuramat. Maka kon na geupeugah-peugah, ibu itu adalah aulia terhadap anaknya. Nyoe droeneuh mak aulia, keu soe Teungku kamoe aulia? Terhadap aneuk-aneuk ureueng droeneuh mak. Keuramat bahasa aneuk. Maka adak that beungéh keu aneuk, brôk that akai aneuk, nyan bèk neukheun nyang kon-kon. Teungku, ilôn si abang nyang udeb nyan cukup batat. Asai kublom minyeuk makan sabe-sabe ruwah bak tanoh. Asai keuneuk cok kucroh eungkôt ka hana lé. Keuneuk cok keuneuk croh tempe ka tan lé minyeuk. Kutanyong bak aneuk, "Keuhai abang, pakon sabe ka ruwah minyeuk mak bak tanoh?" Bukai jaweueb, "Mak, ini bukan minyak goreng, minyak tanah namanya." Nyan bèk na sambông lam M tu. Kiban cit teutap neugeutôh Allah, nyang meutuwah gata calon ulama, cukup göt akai gata. Bèk na peugah saban that akai bunoe yak, lé salah lé yak. Mak meutuwah, teungku meutuwah, jaga bahasa bèk neukheun nyang kon-kon. Kabar geumbira, mak. Saboh uroe Rasulullah neuhôi Fatimah, "Aneuk lôn." "Na lôn, Ayah." "Neuk, na peue ayah neuk wasiet bak gata?" "Peue treuk teuma, Yah?" "Nyang peurtama, hai aneuk meutuwah, apabila sidroe ureueng inong hamil, tiep uroe ureueng inong nyan dalam istighfarnya para malaikat-malaikat Allah." Lakèe meu'ah, adik-adik nyang hadir malam nyoe na di antara geutanyoe nyang hamil mak, nyoe malaikat Allah teungoh geubaca istighfar keu ureueng droeneuh. Sabe-sabe droeneuh dalam istighfar malaikat seulama gohlom neumeulahirkan. Mai teuôt sidroe ureueng teungku raseuki that, ureueng hamil cukup brat raseuki, rugoe that kamoe nyang teungoh ka bri, cit brat rugoe. Nyang keudua, ureueng inong nyang hamil tiep uroe geuhapus keusalahan lé Allah 1000 boh. Nyang keutiga, ureueng inong nyang teungoh hamil tiep uroe geutamah keubajikan lé Allah 1000 boh. Bila mana ureueng inong nyang meulahirkan, geujok pahala lé Allah bagaikan berjuang fi sabilillah. Dan bila ureueng inong nyang meulahirkan, geupeuampon desya lé Allah, gleh lagèe sidroe bayi baru lahé bak mak. Nyang teurakhir neupeugah lé Rasulullah bak Fatimah, "Hai aneuk meutuwah, bila sidroe ureueng inong meulahirkan, ngon sabab meulahirkan nyan adalah meuninggai, maka ureueng inong nyan adalah syahid akhirat." Peue treuk teuma teungku teuntang ureueng syahid akhirat? Geupeugah lam kitab Tangkeh Kaul, ureueng nyang syahid akhirat teumasuk ureueng nyang maksum, teupeulihara daripada azeub kubu. Na hawa neumak pré azeub kubu? Brat hawa teungku. Jangankan pré azeub kubu, pré listrik di Beuleung pun galak. Geubayeue lé Pak Keuchik listrik di Beuleung cukup galak. Peulom lam kubu pré azeub. Teuma teungku geuseuôt agam, kamoe agam hana rôh pré bak azeub kubu, peue ureueng inong meulahirkan mantong. Nyoe ureueng inong meulahirkan mantong sampai can tatuka. Ureueng agam rôh jih. Lam kitab Tangkeh Kaul bèk na salah bak bab azan. Meutuléh saboh hadis Rasulullah, artinya mufhum lahé. Peue treuk neupeugah lé Rasulullah di sinan, "Tsalasatun ya'simuhumullah min adzabil qabri." Na lhèe droe ureueng watèe meuninggai singoh ma, ureueng nyan geujaga lé Allah, ya'sim, maksum, teujaga, teupeulihara daripada azeub kubu. Lhèe droe ureueng. Nyang peurtama, ureueng meuninggai malam Jumat atawa uroe Jumat. Ureueng meuninggai malam Jumat, uroe Jumat teujaga bak azeub kubu. Geusyarah di dalam, an Andaikan Allah geuadeueb ureuëng meuninggai malam Jumat uroe Jumat, sa'atan wahidah, cuma seusaat. Seuteulah nyan geupeupreh adeueb hana geupeugisa lé hingga an uroe kiamat. Teuma bahasa seusaat nyan, nyan nyang hana gét tamuphom. Mana tadeungoe-deungoe surah gurée, biasa jih bahasa sa'ah nyan adalah sijeuem. Teuma meunyoe meunan muphom, sijeuem geuadeueb, lheueh nyan geupeupreh hingga uroe kiamat, soe nyang han awai. Teuma soe nyan, itulah nyang meuninggai malam Jumat atawa uroe Jumat. Itu ureuëng inoe teungku, gampông kamoe baroesa jih na meuninggai malam Jumat. Teuma teungku kan meunoe bacut. Keu beliau nyan masa udeb beuet hantom ija. Asai na ureuëng peugöt dayah sabe jak geulawa ngon batée. Seumayang hana jih. Óh lheueh nyan diceumeucue seuréng. Óh lheueh nyang paih ék daeu lom teungku asai malam minggu bina rumoh janda jak thok-thok pintoe mandum. Teuma, teungku meuninggai sagai malam Jumat. Nyan model ureuëng ék geujaga lé Allah bak adu kubu? Nyan pertanyaan. Secara lahé hadis Rasulullah, ateueh nama meuninggai malam Jumat atawa uroe Jumat, maksum bak adu kubu. Tanyoe beugöt dan teuh. Ketika meuninggai malam Jumat, uroe Jumat beugöt dan teuh. Nyan ureuëng jroh nyang roh lam hadis Rasulullah. Keu masalah lam kubu, bainahu wa bainallah, hak jih ngon Allah, lé geutanyoe bék abéh watée bak tapeugah keukurangan gobnyan, ka sép mantong bahwa dan tanyoe beujroh ureuëng meuninggai malam Jumat, uroe Jumat, ka lheueh geupeugah lé Rasulullah, maksum teupeulihara bak adu kubu lagée nyan mantong. Ka, nyang pertama. Nyang keudua, nyang geujaga lé Allah bak adu kubu adalah, yaitu muadzin. Malah dalam hadis nyang laén riwayat Bukhari Muslim, Rasulullah geupeugah, 10 droe ureuëng teuma watée meuninggai han brok jasad lam kubu, han brok manyét lam kubu. Salah satunya adalah jasad muadzin. Muadzin nyang kiban, geutuléh lam kitab Tangkeh Kawul, muadzin liwajhillah, ureuëng azan semata-mata mengharap ridha Allah, kon muadzin lil amplop. Abit na ureuëng diazan harab seudeukah. Ilôn teungku han kuazan meunyoe hana geujok péng. Karena i meulasah nyan jatah azan keu imum ngon bileue. Akhé buleuen imum ngon bileue cok seudeukah, cok péng. Ilôn hana cok sapeue, geuazan keudroe. Meunyoe meunan cara droeneuh azan, nyan adak beusampoe meuninggai, teutap hana jaminan. Pakon? Karena nyang jaminan maksum bak adu kubu, muadzin liwajhillah, semata-mata mengharap ridha Allah. Kon karena peue laén, karena zat Allah, maka jiazan. Malah neupeugah teungku meutuah, soe mantong nyang azan seulama 7 thon, pakat ureuëng untuk seumayang jamaah, kataballahu, geutuléh lé Allah Taala, bara'atan minan nar, glah ureuëng nyan bak apui nuraka. Dalam hadis laén neupeugah lé Rasulullah, soe mantong azan pakat ureuëng untuk seumayang seulama 12 thon, wajabat lahul jannah, wajéb bagi ureuëng nyan syeuruga. Ka ho adoe meutuah. Na meurunoe azan. Inoe na meurunoe-meurunoe azan. Na meurunoe azan. Keupeue teungku tameurunoe azan? Azan hinoe seumayang Isya, azan hinoe seumayang Maghrib, azan hinoe seumayang Asa, Leuhô dan Suboh. Oh teukeudi kon hinoe i dayah, ideh bak meulasah suboh, tawoe tajak dari rumoh azan. Teungku, ilôn adak kumeurunoe azan han geupakèk lé Teungku Imum azan di meulasah. Pakon, asai kumeusulông putôh limong goe. Gèt su hana gèt su nyang azan nyoe teutap tameurunoe dan beutôi. Karena azan ijih kon cuma bak seumayang. Ci deungoe lé bèk. Azan kon cuma bak seumayang. Memang pertama sunat azan bak seumayang. Tapi banyak tempat nyang laén hai adoe meutuah nyang memang geuyue azan. Salah satunya sunat azan ketika lahirnya seorang bayi. Nyoe teukeudi nyang ka rayeuk-rayeuk, nyang muda-muda, meurunoe azan. Keupeue teungku? Hana singoh lahé aneuk lé dong kawén. Bèk watèe lahé aneuk pura-pura sakét pruet. Sakét pruet ku, jak u rumoh ayah. Panggilan abi umi, azan yah tuan, malèe abi-abi laén. Meurunoe azan. Nyang keudua, adoe meutuah, sunat azan watèe na keubakaran tutong rumoh. Kon geuyue video. Uroe nyoe seulama maju HP, watèe keubakaran, meulomba-lomba video. Padahai meusaboh kitab hana meutuléh, disunatkan video manakala kebakaran. Hai meukalon kitab nyang tabeuet lam lam pih hana. Mai lé bungkah nyoe ho. Kan hana. Geuyue atan watée kebakaran. Kemudian nyang keuselanjutnya geuyue atan watée na ureuëng brok akai, na ureuëng meulhö, atan, na binatang teungoh mupok, ta-atan, na ureuëng inong teungoh geumeubui bak binéh lueng, ta-atan. Bèk neupeublah mak geubui droe-droe. Kejadian di Bireuen, di likot Kapolres, na saboh dayah, panggilan pimpinan dayah nyan Abiya. Saboh uroe geuwoe ngon moto. Na ureuëng teungoh meulhö bak keudè, geupeudong moto, geuhayeuek ridak geuatan, panduai tahu. Geuyue atan bak ureuëng meulhö, bak ureuëng brok akai. Nyan tapeublah ipeumbok dan nyoe. Bèk ôk badan awak meulhö bèk beuraya. Anggong geuti po teuh. Peue cit teungku tapeublah ureuëng nyan, bèk peublah, peue cit atan, insya Allah geupiôh meulhö. Pat lom sunat atan? Geuyue atan adalah bak ureuëng sandrong. Inoe peue ikheun mak masruk? Peue ikheun inoe? Teumamong? Phok-phok? Atan. Malah geutuléh, sebahagian daripada perkara yang mujarab untuk peupuléh ureuëng sandrong, atan sebanyak tujoh goe. Atan bak ureuëng sandrong. Pat lom, geuyue atan adalah bak ureuëng beungéh. Keutika na ureuëng beungéh nyan bèk jih sapeue-sapeue, ta-atan, insya Allah puléh. Sidroe ayah teubiet jak mita keureuja. Geuwoe keureuja ayah péng hana, kareuna hana keureuja, rupa jih uroe nyan ujeuen. Biasa geuwoe geupuwoe eungkôt, geupuwoe gulée, geupuwoe kueh. Cok, trok cok uroe-uroe nyan hana puwoe sapeue. Woe rumoh poh 11 teungoh 12 cok uroe. Di peurumoh teungoh ipreh ayah puwoe eungkôt, puwoe gulée. Rupanya hana geupuwoe sapeue, meubeungéh teuk ureuëng inong nyan rumoh. Geucok beulangong geuseumpom, geucok pingan geuphok, geukheun macam-macam lé keu suami. Nyan meunyoe na suami-suami nyang tahadapi lagée masalah, nyan hana payah teubiet. Hana payah meukhot-khot. Ho jiteunjak teungku, neudong beutimang bak pintoe dapu na azan. Allahu Akbar, Allahu Akbar. Ikheun lé peurumoh po atan nyang jam-jam teungoh 12 malam. Mudroe teuh. Geuyue atan bak ureuëng beungéh, kareuna beungéh sabab jih Iblih, Iblih akan iplueng manakala deungoe azan. Pajan lom geuyue atan, fi mahmum, bak ureuëng susah, bak ureuëng gundah, nyoe basa kota uroe nyoe bak ureuëng galau. Nyan hinan azan. Teubiet bak keudè kupi meuseudeueng. Na ngon tahu teungoh icawa kupi lam glah cék nyan. Tapéh bak bahô peutahô that. Susah. Angku pakon, hai ku pakon lom ka teupeu. Angku hana kuteupeu lom. Pakon sah keuh. Lôn undangan. Meutimang bak bungka. Teuma, buleuen 2 nyoe rencana nikah, tempo nikah. Barô kujok jeulamé 2 manyam. Janji jeulamé 12, 10 teuk hana meupat. Hingga susah. Ha, ciduk udeb mam lagu. Keupeue ka duek dilée. Iduek mandum ta-atan. Bak ureuëng susah geuyue atan. Geutuléh lam kitab I'anah, keunan salah meutuah. Apabila dengan marratan sekali atan han gadôh susah, tuliba takriruh, dituntut untuk ulang azan selanjutnya. Lheueh ta-azan sigoe tatanyong kiban, mantong susah, brat tuju. Azan lom. Azan keudua goe, tanyong lom kiban, meutamah pula. Azan lom. Bak ureuëng susah geuyue azan. Maka ijih, azan nyoe peureulée lôn tuah. Walau hana gét su, walau han geupakék keu muadzin Jumat, keu muadzin seumayang, nyang pokoknya lé geutanyoe tausahakan lafaz-lafaz azan beujeuet deuh. Pat teuma jeuet teungku, watée jak beuet, ék beuet tanyong bak gurée kiban lafaz azan. Watée na muhadharah lam musala, lam balée, ikot muhadharah, talakée teungku lôn neuboh keu muadzin uroe nyoe. Pakon? Karena jadi muadzin adalah orang hebat, adoe meutuwah. Watée meuninggai teungoh, muadzin han brôk jasad, muadzin geujaga lé Allah bak azeub kubu. Nyang keulhée, nyang geujaga lé Allah bak azeub kubu adalah ureuëng nyang maté syahid. Nyang peurtama, syahid donya akhirat, meuninggai lam prang kafé. Nyang keudua, syahid akhirat. Syahid akhirat le hitungan jih. Nyang peurtama geukira syahid akhirat maté kareuna zalém gob. Tawoe dari Lhok, trok keunan bak seupôt nyan iseutôp honda lé gob. Icok honda, ipoh tanyoe maté. Maté tanyoe kareuna zalém gob. Syahid akhirat geujaga lé Allah bak azeub. Juga geukira syahid akhirat adoe meutuah. Ureuëng nyang meuninggai teungoh mita iéleumé, walau ala firasyih, walau meuninggai di ateueh firasy, di ateueh teumpat jih, seulama até jih mantong meuikat ngon beuet, maté dalam keuadaan lagée rupa, geukira syahid akhirat, geujaga lé Allah bak azeub kubu. Maka mak meutuah, walau neubeuet siminggu sigoe, lam até droeneuh bék tom neupeuputôh rasa keuinginan untuk jak beuet. Neubeuet uroe Jumat, uroe Sabtu, nyan beuna lam até droeneuh untuk neupreh Jumat ukeue untuk neubeuet balek. Keutika lam até tanyoe sabe-sabe na keuinginan untuk beuet, bila abéh umu deungon keutika lagée nyan, nyan mak meutuah, teungku meutuah, geukira tanyoe syahid akhirat dan lam kubu tanyoe akan geujaga lé Allah bak azeub kubu mak. Nyang keulhée geukira syahid akhirat lom adalah ureuëng meuninggai kareuna karam lam laôt. Ureuëng meuninggai reubah bangunan rumoh watée syahid akhirat. Ureuëng meuninggai kareuna tutong lam rumoh syahid akhirat. Ureuëng syahid akhirat yaitu geujaga lé Allah bak azeub kubu. Toh lom, teumasok geupeugah meuninggai ma beutôt, ipoh lé pruet. Kiban makna meuninggai ipoh lé pruet kon meugiduek ngon pruet raya gob. Tapi meuninggai gara-gara peunyakét timoh lam pruet. Meuntah cirét ngon sabab nyan meuninggai. Lambung ngon sabab nyan meuninggai. Ma beutôt sabab dari pruet, maka syahid akhirat geujaga lé Allah bak azeub kubu. Nyang keuteurakhir mah, itulah ureuëng inong nyang meuninggai saat melahirkan, nyang tujuan lôn nak peugah bunoe. Ureuëng inong meuninggai saat melahirkan, nyan ureuëng inong nyan adalah syahid akhirat. Meunyoe geutuléh lam kitab Tangkeh Kaul, walau mungken kureueng yakin, malah teumasok ureuëng inong nyang hamil ngon sabab zina, bila imeulahirkan daripada keuhamilan zina nyan, bak imeulahirkan nyan meuninggai, juga geukira ureuëng inong nyan syahid akhirat, geujaga lé Allah bak azeub kubu. Nyang hana geukira syahid akhirat, ureuëng inong nyang meuninggai manakala ipeugugur keuhamilan. Sidroe aneuëk dara meuzina, 2 buleuen 3 buleuen hamil jih. Ka meuri pruet ka rayeuk ka malée, iwoe rumoh peugah bak mak, "Mak, lôn hamil, mak." "Peue sabab?" "Peue sabab? Ureuëng nyang na kujak keudeh keuruku bak peugah laptop bak bang jak. Gobnyan na abéng bungong sajan, aku peugah laptop lôn. Ka hamil lôn 3 buleuen." Kheun lé mak, "Kah aneuëk dara kutok saboh. Bék ka teumalée-teumalée lé. Teuma kiban cara nyoe ka hamil, peugugur keuhamilan nyan. Kiban cara ka jieb Sprite, ka blender ngon boh aneuk. Jieb lah Sprite blender ngon boh aneuk. Ataupun yaourt dan lain sebagainya. Bak tapeugugur keuhamilan nyan. Meuninggai. Nyan han geukira sebagai syahid akhirat. Tapi meunyoe ureuëng inong melahirkan normal biasa mah, leubeh-leubeh daripada hamil nyang halal, meuninggai geukira syahid akhirat, maksum bak azeub kubu, geujaga lé Allah daripada azeub kubu. Maka, lé droeneuh sakét, hék, leulah saat geupeulahé aneuëk suami, neusaba, bék neukheun nyang kon-kon, kareuna wajar dan maklum, tanyoe bukanlah Aminah ibunda Rasulullah, beda ngon Aminah ibunda Rasulullah mah, beliau hana hék, hana leulah, dan beliau hana sakét saat geupeulahé Nabi geutanyoe, Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Itulah mukjizat yang pertama yang terjadi manakala lahé Nabi geutanyoe. Yang kedua, duek mantong. Nah, keutanda meuhai ék ni neubeudôh neudong mandum, teungku tak woe. Bah? Jika meuri-meuri deungon neudong mandum, teungku ka jeuet nyan tak woe. Tapi, tak woe jeuet. Yang kedua, Mukjizat yang terjadi manakala lahé Nabi geutanyoe Nabi Muhammad, beliau dilahirkan dalam keadaan sujud. Iteubiet bak babah Rasulullah, "Ummati, ummati, ummati." Ban lahé Nabi ka neutanyong umat. Watée Rasulullah keuneuk wafeuet juga beliau geutanyong umat. Watée bangkét uroe kiamat, Rasulullah neuduek di sampéng kuburan. Trok malaikat Jibril, Mikail, beliau teungoh neusampôh abée nyang na bak ulée droeneuh nyan. Peue treuk neutanyong lé Rasulullah kheun bak Jibril, "Ya Jibril, aina ummati, pat umat lôn, wahai Jibril?" Umat nyang neutanyong. Malah uroe kiamat singoh, watée geubeuntangkan titi Siratal Mustaqim di ateueh neuraka Jahannam, bak watée para nabi dan rasul nyang laén neuék titi Siratal Mustaqim, ureuëng nyan geubaca doa, "Allahumma sallim, Allahumma sallim." Ya Allah, neubeuseulamat kamoe bak titi Siratal Mustaqim. Tapi watée neuék Nabi geutanyoe Nabi Muhammad, hinoe nyang cukup luar biasa. Beliau hana geubaca Allahumma sallim, hana geulakée beuseulamat droe. Apa nyang Rasulullah baca bak watée nyan? Peue treuk nyang iteubiet bak babah Nabi geutanyoe? "Ummati, ummati, ummati, la as'aluka nafsi wa la Fatimata binti." Ya Allah, neubi beuseulamat umat lôn, ya Allah, bak titi Siratal Mustaqim. Bék meukeureuek gaki umat lôn rhot lam neuraka, ya Allah. Beuseulamat umat lôn, ya Allah. La as'aluka nafsi, hana lôn lakée beuseulamat droe lôn, wala Fatimata binti, hana lôn lakée beuseulamat Fatimah aneuëk inong lôn. Nyang peunteng, ya Allah, beuseulamat umat lôn. Dari hinoe dapat geutanyoe pahami bahwasanya Nabi geutanyoe Nabi Muhammad nyang nibak malam nyoe tapeugét dakwah tapeurayeuk uroe keulahiran beliau, ternyata beliau cinta terhadap geutanyoe umat, kon cinta pura-pura, tapi keubiet buet cinta. Ban lahé ka geutanyong umat, wafeuet umat geutanyong, bangkét phon uroe kiamat umat bak titi Siratal Mustaqim juga beliau mendoakan keselamatan umatnya. Maka dari hinan, tanyoe umat pun mak meutuwah teungku meutuwah, beusayang, beucinta terhadap Rasulullah. Na sayang mak keu Nabi? Jaweueb bèk tinggi ureuëng tanyong. Na sayang keu Nabi? Sayang. Kiban cara teungku sayang keu Nabi? Kaedah sayang meunoe. "Man ahabba syai'an fa aktsara dzikru." Nyoe kaedah cinta geupeugah. Soe mantong cinta terhadap sesuatu, pasti dia banyak menyebutnya. Sidroe aneuk muda nyang cinta keu sidroe aneuk dara nyang namanya Dek Mai. Nyan ho ya ijak bak babah, teutap Dek Mai, pakon cinta. Sidroe aneuk dara nyang cinta keu sidroe aneuk muda nyang namanya Bang Jal itu. Ho ya ijak bak babah jih teutap Bang Jal, pakon cinta. Sidroe ureuëng nyang galak that keu HP, iPhone, ho nyang geujak bak babah nyan geupeugah bak ngon iPhone, pakon cinta. Sidroe ureuëng chik nyang galak that jak-jak u blang, ho nyang geujak bak babah gobnyan blang. Igob lam meuseujid meuratéb la ilaha illallah, gobnyan blang, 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 blang. Pakon cinta. Meunyoe cinta keu Nabi, juga lagée nyan. Berarti banyak geutanyoe menyebut nama Nabi mak. Horot, itulah melalui salawat. Beu meuseulaweuet keu Rasulullah. Rasulullah neupeugah, "Man nasiya salatan alayya faqad nasiya tariqal jannah." Ureuëng nyang tuwoe meuseulaweuet keu lôn, ureuëng nyan ka tuwoe jalan menuju syeuruga. Tanyoe hana tameuseulaweuet, meuseulaweuet keu Rasulullah, nyoe tanyoe ka tuwoe teuma terhadap salah saboh jalan jak syeuruga, itulah berselawat. Malah di dalam kitab Fathul Alam disebutkan bak fadilah seulaweuet, saboh hadis Rasulullah. Peue geupeugah lé Rasulullah lam hadis nyan, "Soe mantong meuseulaweuet keu lôn fi hayati, óh masa udeb, maka ba'da mauti, lheueh maté ureuëng nyan, ubena makhluk-makhluk Allah bandum geupeurintah lé Allah untuk membaca istighfar kepadanya ba'da mauti, setelah mati." Teukeudi tanyoe nyang hadir malam nyoe mak, teungku meutuwah, jumôt tameuseulaweuet keu Rasulullah. Nyoe singoh óh lheueh meuninggai geutanyoe, ubena makhluk-makhluk Allah bandum geupeurintah lé Allah untuk baca istighfar kepada geutanyoe. Pakon? Karena tanyoe masa udeb tatem beuseulaweuet keu Rasulullah. Beuseulaweuet. Nyang cinta keu Nabi nyang pertama. Yang kedua, tanda cinta kepada Rasulullah adalah tatem ikut amanah beliau. Peue treuk amanah Rasulullah, salah satunya beliau neupeugah, "Utlubul ilma minal mahdi ilal lahdi." Mitalah ilmu dari ayunan hingga liang lahat. Maknanya, meunyoe sayang keu Nabi, cinta keu Nabi, tanyoe udeb lam donya nyoe na jak bak beuet. Na jak bak beuet mak. Peue malam nyoe tok? Pajan jiteupeu ateueh nama-nama majelis taklim, sabe lôn beuet. Alhamdulillah, tanyoe ka geukira ureuëng nyang sayang dan cinta keu Rasulullah, pakon amanah beliau ka tatem jalankan. Nyan beuet nyan mak kon peurintah teungku. Beuet nyoe mak kon tugas Pak Keuchik nyang yue. Beuet adalah perintah ataupun wasiat dari droeneuh langsung Rasulullah. Malah lé Allah neupeutreun ayat pertama kepada Nabi geutanyoe Nabi Muhammad, kon ayat nyang perintah seumayang, kon ayat